Nano tini i sawali, Ciwkangan a niyaro' a singsi, itini tona Pacifana'an. Siwkayen nira ko i 'ayaw to sapisanga' no salikaka to kak a talod. Ira ko fanglay, ira ko falingkod, o karatom, o fila', hato o papah no kapohongay, lalima. Awaay ho ko sapaiyo to rengos tiya ho, lalengaway sanay i omaomahan kora hiya. Ani tiya ho, kama ho ko mako i, hatiniay a rengos koya fanglay hananay, adihay, tira i pananoman. O, saan i pananoman ko kamolengawan nira to masengeray to a sota'. O, ko fanglay hananay. Sakatosa no hiya haw, oya falingkod, falingkod hatini, falingkod hanay. Na falingkod ha, nipatengan paloma koni. Pacifana'an no singsi a maanen a misanga', sa'ayaway o pisanga' no salikaka, mitifek tona doway. Ikor, mitifek tona talod tayra o kasadakan nona salang. Ta pateko han kiya matifekay to a felac hato na salang a mironic, ta sakimolo han a misanga', madeng pakongke ko tatak nira. Ta pateli han itini tapila', ta sasal han kiya maherekay to a masanga' a kak. Tosa tolo to a romi'ad i, cifanoh to cingra ta malekak ito. I 'ayaw no mafana' misanga' to kak ko mato'asay. Pasowal sa ko singsi, awaay ko malaheciay a sowal. Kafana'an nano to'as a payrayray tahanini. No niyam pasawali, ha, niyam Ciwkangan i lima i aca. Lima i aca kora singrad nora talod. Hay, no oninan a talod saan, o maan ko sakanga'ay nira masanga' to tamod? Hay, kona to malitengay samaanay nira kora pasifana' no Kawas sanay, fana' sanay cangra ta. Na itira i mato'asay na ca papopod hananay pakafana' ko kamangay nangra. Hanay, o minanaman to ko mako tonini. I 'ayaw itini i Sangliw, caka pina ko mafana'ay a maanen a misanga' to kak. Saka caay ka patenak a pacifana' to cimacima. Saka tahanini, tona sapisanga' maladaway to. Saka ira ko nanay, 'aloman to ko salikaka a mafana' a maanen a misanga' to kak. Mapayrayray tahini i kararem. Saka mita'idang ko 文化健康站 to singsi, pacifana' a maanen a misanga' to kak. Caay pisanga' ko itiyaay ho, caayay. Caay pisanga' ko liteliteng ho, toniya matiniay, caay pisanga'. Misanga' tora pakafana'ay ko malitengay. Mitangtang tora no mi, samaanen, samaanen iya sa pakasifana'ay tora. Niyala tora 草药, sa pasifana'. Harateng han ako i, o pisanga' no Pangcah to, o to epah kiya haw. Ora kak ira sato i papotalay micakay. Awaay to ko mafana'ay misanga' tora kak kira haw. 然后 harateng han ako samaan, maan han mi传承. Mafokil to ko mato'asay, mafana' ko kamangay sanay. Maan sa harateng han ako i, 'arawen ako ko singsi. Tayni pakafana' to itiniay mato'asay. Mamaraw to ko ilisin no niyaro' tona miheca. Minanay ko salikaka, 'ayaw no ilisin, mafana' a misanga' to kak hato o caw. Saka mafana' a misanga' to micedemay o fangsisay a caw. Nanay mapakaen ko 'alomanay a salikaka ato finawlan. O TV no mita ci Faol i Posong, Palayapay, milicay a paratoh.